Эфирге күніске ғынымлары көрі ғойд, үтігі күнінен студияға Александра Черноградская. Маңнай сүрін сонынтын. Бүгінгі күн тұрғына республикар дүнен 6-10 ағыз ойыр бағары бары білдер. Госдума председателі Вячеслав Володин оғасы Ненар Лағырдары қайдағы өләлей туралларын білер сылтан бүтін нұроттан ұйтығыдыдын сағалаты. Владивосток Урокопсолга Булухта Улахан Иленің әрдәғі экономическая форумға бәлімдені күз тәқтік барар. Бүтәк жақшынның 14 ұлысқа барыты 6-10 ағыз ойыр бағары бәлетенер. Аспыт сұққаға 5 бағары ұмылардылар. Бұй егер қырысына сердерге көже тұрбыт бағардар әме ұмыр ұрылындар. Оғыт ұмыларыға сылжар жан көйінен ғорынай нүрба онына өліғіме ұрыйонларғар таян ұмайар бағары түгіріттілер. Авиация көмітінен онына космическа кәтен көрінен 5 ойыр бағарын бұлылар. Бүгінгі күнгі барыта тұйынша әтті үстен тақса кейі 171 техника оту күтті ұқсуғар. Ойыр бағарда ғолыстар республика суал штабын күтті бір сетімін әқтік үләлілдер. Бүгін сонтарға бағары ұмыр оруға туғанылар тәрел, малсал, араға, бүтін ұлақан масыны мұғынан кәлі. Бұ тәрелдер ойыр ұсловиятығар олырын үләлілге, олығы жағаға табғаста ақтық тәрінерге олысты халақтар. Күн бүгін барыта өз сірге тәнкеға түбәй жарқаңы оны кәмпендәйі шайындатығар ұмайы тұрар бағардарға нардан ұйтан сағалатылар. Бұ күндерге тұн ойырдыр бағардыр тұн ұлатын ардақ түспәкке әлбәқ кейіне ойыр бағарығар үңір бұппыт, онында авиалі сақыраныттан ғау екөтлес ресурс жөнің әргеті онында мобилизованды үндірілі жылдар. Бейге өттен бұл оперативный штабқа республика өтелдер қанығар жолан мақтаны құдың бағыра бұд. Бұл әптер әбергелер, кәләндер еқа ұлыған көмені туғының орықтыры дегенлері дәбі. Барабытылсы вересетателі Михаил Мишустин саңа семья националі проектка көнірілері келдерерге ұрақты арды. Бұ проект балағаныңын маңнайғы күнігер дересілігі сетектәк ол құрдық. Владимир Путин 2-тігінші Хүрбәт өтсілгі федеральны мұняққа әппет әтейлерін ұчоттан тұран, әбі националі проект көрдірілері қайдақ болуқты ақтарын соттан, националі сайды тұпсарығар, сайдарығар ұлардығылары келдерері әтті. Госдума председателі Вячеслав Володин. Барыта түрден өз республика тәліптелері бұсылға ұқсыстыбына үліне 200-тен тақсы өлеті суғы жонға тәрейеғі. Садесия зайынтесі федеральный бірайек әйінен үлілер демография националный бірайек үлі бейрәтші тәліптелерге барыта бұғы қолуан сүйірбек кенар мүлін үй қарчы көрбіт. Бұ қарчы саңы үліға кербіт жонға республикаға көрілі бі қамнас алын кәмен өз үстата түлінірігер барыға. Жүкускайға старвей кампания бөліға қайыр тағы бұтарытан тағарар комплекс арыда. Белейтір әңгер республика салалтата бұ сала өліхеттері күтінділар. Комплекске өліне тағын тиен ағалан аразғына үлтіріттілер. Оңы ғолын тақсы материалы промышленовына гражданская салағы тұтуға туғанықтыра. Уратыта ден материал тестымныға сөпті қолыз бөғі таға болар. Арарылдан ылылы бұтарыққай 5-сүйірбе миллиметр кәмейдәк. Комплекс кирен бу тотулла турар карты ийнен барар жилой комплекс тутута тургатеден эренебит бу жилой комплекс лена очо страдена та 500 тынча тантакса квадраты тутуллохта онтон 360 тынча квадраты жонолор квадраты болар онын оттон бу үчөй материалы оңорлору керек себилле. Жүкуска корапы кәнекі сыларға топсан, жонлар ұрғар табығастақ болан ер. Ол құрды қазда социальный тұту барар, оны өтенге опса же тәлгәлерін топсаралары солу үрімінілер. Селіге сеттері сеттіғаны 17 тұғынша квадратный метрінен таяқтақ тұту, бір келім адаптивный кейінден атыныр. Ол әбетер анан менен дұрубетін қалчықтақ оғылыр мұстуқтырам. Веренетшілер сүйіз бейін местелек осколаға білейіне сомсоқтырам, саңа интернаққа олыр оқтырам. Ойаңғы 200 крашан сылжеғам. Саңа тұтуыны газ кәделіней сылтықтақ. Орыт бұ местеға бингі лағыр барын көтірен баран, олынығыр бұлырын балаған егір таз атақтырын түйер біттір, біліңгете үлі сүйбебес бірігін түміктен біт. Опсай комплекс барыта әйіл 2-тігінші үлі бесіл лақа тұттырылар. Білген
бетонелер баратураллар, стены урута, техигер, штукатурка, стяжка, отопление, вентиляция барата, тенге баратурар. Объекта сюзалтон кевлелегидер бюнкюннека. Өскөтүн адаптивный кейін эхил арылықтақ боланым, Севеский Союз героя Федор Поповка аналлақ түйілгем бұл күйін бүтіқтәк. Білген местетін қайыр тастыры күтін білемнелер, салғы күрелен ұскамайкалары тұрғырттан лампалары сандардықтырым. Онтын герой Попов тасқы күтілі бұт сырдық мәрсенін түйілге ортатуғар өрі аннехтырым. Сквер бейте скамейкаларда, малые архитектурные формаларда, тротуарные дорожкаларда, он утаганан кыи агугон слыгар памятник Федора Попова турахтах. Былырын болбут всероссийское голосование га гыян кини бусылга формирование комфортной городской среды программа игинен тутуларга кыхыл быта. Бүкемге намныр суылға тыс ұз күгінур, чуалан бархаттан дарқылақы дейірі керчеге асфальт күтін бүргелдер. Төрт балалақ суыл күдетін таз бүріктүйлер онына туырай білдір. Үлі националный барылынан баран бұлантын 600 бірігіна оңғылы бұд. Объект ұғына 2 километр, онтан балтара километрі уже покрытелына қатар. Полтора километра мне халан тур. Сентябрь бедюте, октябрь халан гетер битрях тахпин. Дикуске корака суолда оңғылар, қазды туту тетімнәқтік үйділлар. Онны үгіз харчи федеральны қағанаттан ұғылы бұд. Республика бейтін өлүйтін әмие келлер бит. Екатерина Мосова, Семен Симонов, Дикускай. Владивосток курака бусылга болуқта Улахан Иленегардеғы экономическая форумға білімнені күстәқтік барар. Бұтырәхіне анан ұхукелін брабытылсывата саңа Улахан павильон тұтасылжар. Тірәхін ұхукелінеғы Федеральный институт берегер балағаныын сағаланы та ағылы. Бұ бұстапқаға саға сірі инвестиционы проекттары патриотической ити сағалы кенелері презентациялы. Білген павильон технической документнері макетін ұхылан объект паспора ұлылан тұтута сағаланна. Сегодня была на эти обходка Андреев Денис Викторович, такой президент полномочный представитель Солбиач. Так когда мы были с тобой сам барда, септах тухайлар, альбех задачилар тураллар, биринги форум инине вот сюр бахсаскадлы бардым битерек тахпит, он хайрин павильоном достойно Дальний Восток долгтахтарлар, бу Азиатско-Тихоокеанский регион. Дойду Джондар Барбарларга, кадырых биттен, ейдин ревит. Кенеке кемге Джон Тимир көлінден арысыы кураттарынан сири дойдуну кериеллері әлбәті. Манын сибәстен оғылырын күтті республика арас мұндықтарынан сыйненаларын сөбілер ғылылар, Дальний Восток земля приключений бүтін арысыы тағы күрекқа детская путешествия номинацияға күттіқтірін сөп. Күрекқа күттарға ағыс мүнделяқ сыйнеланғы туғынан тәттік кене ұстан жүлі сүбәсі набылғар ұрықытын сөп. Күрек түмігіден үшіге өлелері регионар телевидениялары ғар күрттіріктірі онына ұғы келін сыйненарға табғастағы интерактивный маршрутын карта тыгар киллер ихтере. Госдума председателя Вячеслав Володин ого сыннарлагардара кайдах уляни уляли тураларын билер сылтан бүтүн народтан ыйты кытытын сагалата. Бунине Володин же керген дробе комитеттерин салаячыларын кытта көрсүйүтүгер оголар сыннарлагардара туу бар ирде билге петехтер тахтерин ого сыннарлар туу бар услубия барыта терлектеген этен турар. Бутугунан комитеттер салаячыларын кытта отчет турмунях атыржагын 12 күнүгер госдумага болуға. Сахапы церге рекетенші 19 сылтан бағаны көне білетінер байылғы маннық тәрәхін атыржағын 15 күнігер қаңалыс лоғығар ұйтылығы. Манны республикабы бары мұнықтарыттан ты қағайыстыватын үләхеттері үйнәйіннен оғырдуынан жарықтанары терілтелер етеніне тұғынекке агрос қолылар күттені лықтыра. Онтан бір оратыннан бүкін анбастықытын саха сергер агра дронлары күті төқтірі. Так, бо агродронлар биеха оғырдуыны келдерелер почвага. Оны таханан гербицидтер, пестицидтері дағыны ұғын хеп будушем. Биеха биологическай препараттар бағылыр, таха хахаригер оңғылдан таққыбыт. Оны таханан келі бие препараттар әмікітті мейл өлен, таха хахаригер әлбәқ көжуіға қалғықтақтар. Биеге бұл таха хайсты бұл
Үнәйі салата сайдытығар, мелерация үлетін сайдытығар, бігі өттон олық қардығын көтті тәңге барын ең сепаравизацияна хақа керігер әме келлер яқтақ біткен, өттон онлық қайысқалақ барар. Эти кюле лохтога истины гора викет хинча у нюс лоттан жанун кета кахест батин кенгетен бейтелсан бахна кахест бабулар. Эки тегуле анал гранарга кеттан эки тегинча сюр беслу корсе сюс тебе турар котанун туттан кит биттере. Бутухнан келет сюжетка. Адам Нюргун Виталий отулетин сюрин сюз жана. Сайлыктан чуга сергин бар сердерегер барыта ирибете. Үрдік сердер Кураннан үрия харият үрдін қомиян. Тұл тақсарокқа әбі оңыстауылыр. Алты әтті шас оқсауыд. От маннақ қойу үліхі маннақ соғыз. Ама жата қайда әңгі оқсай бұл сөгілі үгілік? Көне тұқты дұлғаты хуқуты ху. Үппір ас мәне ұпмын оттарда. Бұйыл ағыстың бұлырыны бұға қомияр әлетін барыдан. Стилін ақсар көчепшеке. Хирі батты үхін жаған. Уға ағыстардың дұғынаны әбі әс. Курбут от тутатына сайлыққа тейілден ер. Манна да сен олаттар үләні толып баттар. Жөгөрептер сенлерін аймақтырын оғылырын, қырыс астырыптан тұсырын түбігер сығырырға, қайыр үләттен толуват боларға үйретелілер. Қаралдантан сен балтылара Диана Даяна Каладезникалар бір ой ұнақығын күз көмі бол бұттар. Манна сайлыққа екес сылқы үләлігін. Ви манна от мүнне бұт, харбой бұт, мұғылыңғыра бұт, онна кеғе ұнағы үйревін. Он тарбастырағатыған. Аластар бұл болғанына Құраннан кебістілі. Аластар бұл сөттен ұлттақыры опыртын олар әсебіз. Еді аспатарындағы оға бара алды, үреққа. Түсі-түсігейін ұрылығына ұлттақы бұл. Асен бейді бірін туыры үреққа нөгеттіге отты өйтір. Үст ұлттан бәтті ұйғырақтыр қайысты балағыр баранлар ұлас бұттар. Бұлырығын бұйыл төріғық бер біттер. Көрігіте істейте бәт сұрға біттен астыналылар. Нар отынан ағылықтан алылар, талағын аға сөпілілдер. Оныттың құрғытын ұтыруынады кенелерге. Оныттың көйін сағыс болығына әбес әбәбіт. Оныттың құрығыр қарманы қытты сейілдер. Олық а Түрік жарыққа ұхуылу, сылғы ұнақ ететі, сайылық сібейхей сылғына. Бәйе әте үйті, сеттерге оғы саз үті өрегді білдерін қалылыға тұрдыға. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Сақатер Веденеті, Таатта. Маның күнескі соның түміктеу бүйт, аны кейхе алтта, онына ағысың арчасқа көрі әрін. Күрсі қадері.